Etu matlab Bible para koa tu ki ase koile, apuni kiman dikhibole pare ase, sob etu koi ase. The sun, the moon, the stars, the trees, whatever you see around you. Etu ghas hoile bi, sun, moon, apuni ki dikhi ase apuni la usor te, etu sob koi ase. They are waiting for the sons of God. Etu sob tu hoile Isor laga manu, Isor laga bacha khan ke rukhi ase. For whom they are waiting? Kun ke tahan rukhi ase? Give me the answer. Apuni uttor dibole paribo. For whom they are waiting? Kun ke rukhi ase tai khan? They are waiting for the sons of God to be manifested. Tai khan rukhi ase Isor laga chukra lora swali ke dikhibole nimite. And now you listen to me very carefully. Etia apuni bisi dhyan lagai kena moi ke The Bible says in Galatians chapter 3 verse 26. Galatians chapter 3 verse 36 te koi ase. You all are the children of God by faith in Christ Jesus. Tate koi ase, apuni khan sob tu hoile Isor laga bacha ase, apuni Jisu Krista upor te biswas kora karone. In Galatians, Paul says, "You are the children of God because of the